Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Akha ase apni khan sob bi bhal ase. Olop time piche te aji ami khan logote health talk tu ani ase. Aro ami khan logote aji ana la doctor ase, gastritis. Bishi common ekta ase aro etu everyday life te moikhan etu para dukh pai thake. To kata ekta para etu gastritis laga olop jankari lobole mon ase. Moikhan kha loa ki khai, etu sob muk para khabo, aro through esophagus moikhan la stomach te jai, and then tate para duodenum, small intestine, enaka alag jai kena anus para pass out kore. To moikhan laga digestive system tu enaka alimentary canal tu enaka thake. Moikhan la stomach tu kitia structure tu sabo, it's olop towards the left side phale, olop upper abdomen phale ase. Stomach bitor te saile tu gastric glands khan thake aro tate para gastric juice khan secretion kuri de. To moikhan gastric bikai, gastric bikai koa tu inner lining of the stomach, tate gastric gland bishi ase. Etu ketia inflamed hobo, etu ke moikhan gastritis enaka koi. Gastric koa tu pet hi ase na, to etu pet bika tu ki para ase koile tu, causes alag ase. Hoile bi number one cause tu ase bacteria ekta ase, Helicobacter bacteria kurna ekta ase na, H pylori bacteria kurna ekta ase. Etu ekta gram negative bacteria ekta ase. Aro etu ketia moikhan laga stomach te thakibo, etu inner lining tate para tai khan para etu because of this Helicobacter H pylori enaka bi koi, etu la infection para ami khan etu stomach tu inflame kuri di kena gastritis tu olai. So etu la bacteria moikhan la pet bitor te enaka bimar hui dibole laga chances tu moikhan ketia stomach pet khali bishi rakhibo na, etu time te etu para olai inflame kuri de. To tate para enaka gastric problem moikhan alag alag bimar olai. Mouth to mouth contact khan etu khan para bi hobo pare. Unhygienic ways, moikhan gao tu ketia sap sapai na rakhibo, thik para hat khan hand washes khan nokoribo, enaka unhygienic ways thaka para bi H pylori infection tu ami khan logote ahi na through different routes. Next tu ase alcohol. Ketia moikhan alcohol bishi consume kuribo, gastritis tu olai. Aro next tu ase smoking. Ketia moikhan smoke bishi kuribo, etu para bi enaka olai de. And lifestyle, sedentary lifestyle, etu bi ekta ase na gastritis ola tu. Ami khan bishi bhag lifestyle disease ekta nishina ase gastritis tu bi. Kha loa spicy food khan bishi khai ami khan, tel thaka, fats thaka hi bishi oily stuff khan hi khai. Aro moikhan saile tu etu oily food etu khan tu digest kuribole olop time loi. Oily food khan bishi khai kena ketia bloat hui jabo, bhal para digest nokuri enaka kurina pet tu heavy kurina bikhai kena bloating kurina ahe. To etu bi ekta spicy food, sedentary lifestyle, etu bi ekta ase. Workout tu nai, ami khan exercise hoile bi overeat kuribo, bohibo enaka na bhal para bi digest nokurina etu para bi olai de. Aro non-steroids anti-inflammatory drug etu khan, for example, paracetamol khan nishina dawai khan, aspirin etu khan bishi lamba lamba painkillers khan etu khan ahi kena khai kena ahile bi etu para bi ami khan ke gastritis tu olai dibo. To moikhan signs and symptoms ek bar sabo. To gastric problem tu ami khan ki ki thake symptoms khan tu koile tu, firstly ami khan saishe koile tu nausea, vomiting na, vomit kuribole mon ase hoile bi eku nolai enaka thake na, tendency to vomit enaka nausea koi, etu khan thakibo, ulti kuribo non stop, aro kunuba toh burp khan bishi kuri thake na, aro etu nohoina hiccup khan bi kuribo, enaka bishi hiccup khan bi kuri thake gastric problem thakile. Apuni la abdomen tu bi full hui jabo, gas form khan kuribo, bloated hui jabo na, aro you will experience a pain, upper abdomen pain khan experience kuribo, pet bikhai kena ahibo apuni. Ketia etu gastric khan tu thakibo, etu enaka pet tu bikhai kena ahibo. Palpitation nishina bi feel kuri ketiaba tu na, moikhan la theng, hat etu sob bi weak hoina jai. Ketia chronic khan hobo gastric tu, to enaka theng hat bi bikhai na sometimes like fear nishina bi anxiety develop hui jai. Bhoi lagi na bi ahe symptoms tu, like we experience shortness of breath na, saas lobole bi dukh pa nishina enaka ekta bi feel kure ketiaba tu. To etu sob gastric symptoms para aha laga ase. Gastric tu bi acute, chronic ase. Acute matlab you just recently developed this sickness. Olop din hi hoishe, nohoile bi few weeks to months hi na, enaka ase koile tu acute ase. Aro chronic tu ase apuni lamba pra enaka dukh suffer kurina ahi ase. Lamba pra bimar ase koile tu chronic enaka ase. Acute aro chronic ase. Weight loss khan bi experience kuribo na, unknown weight loss enaka bi experience kuribo apuni ketia gastritis thakibo, gastric problem thaki time te apuni appetite bi nathake, khabole mon jai bi, desire bi nathake, and because of which apuni kha tu eku nakhai, etu karne komjor bi hoina body weight khan bi decrease kuri enaka etu khan bi experience kuribo. Bhal para cure nokuri na jaise koile tu apuni chronic stage pongjibo, aro ketia chronic pongjibo, aste aste para ulcer khan, duodenal ulcer enaka khan bi develop kuri, enaka aste aste para kurina kunuba khan tu stomach cancer khan enaka bi thakibo. To etu karne etu H pylori infection age te koa nishina etu khan para duodenal ulcer, stomach ulcer tak bi lead kuri. Etu apuni test khan kuribole, H pylori test khan bi kuribo paribo, endoscopy khan bi sabole paribo na. Apuni olop enaka dukh pai ase koile tu you visit nearest hospital. Ki khai etu olop tu norom kurina khabo lage, para tak olop watery khan khabi, kha lua khan. Hoile bi apuni chal khan bishi khai, spicy khan bishi khai, tenga khan bishi khai koile aro tate para trigger kurina apuni la gastritis tu biya wala, biya wala hi hoi jabo. Apuni hodai weak hi hoi thakibo. Etu karne kha lua khan bi bishi careful kuribo lage. Beverages khan te bi, coffee khan na apuni gastric bishi biya ase koile tu avoid kuribi. At least 2 ghonta nishina tu thaki kena hi komaile bhal hobo, rati te kha lua tu bhal para digest kurina. Aro parishe koile tu evening meal tu olop komti kuribi, instead morning phale hi olop intake tu bishi kuribi na, komabole time tu overfull kurina, bloat kurina nakomabi. Overnight late stay etu khan bi bhal nai, hiccup khan kuri kena nohoile bi enaka belching, bloating enaka dukh pabo, aro indigestion khan hoi jabo. Latrine bhal para, pet bhal para sapha kuribo naparibo, enaka hoi thakibo. To gorom pani khan bishi khai thakibi, para tak balance diet rakhibi, aro apuni gastric bimar ase koile tu cold drinks khan te bi, etu khan bi bishi avoid kuribole try kuribi. Pack food khan, fast food, etu olop apuni minimize kuribi, para tak home cook meal khan, etu nijor para sapha para fresh cook vegetables, fruits, etu khan hi para tak bishi khabi. Hoile bi olop bishi tenga khan tu olop avoid kuribi, even if it's fruit. Kunuba khan tu etu para bi trigger kurina. Pani tu plenty khabole kosis kuribi. Ami khan para tak empty stomach bi narakhibo, aro koa nishina full stomach bi nokuribo. Hoile bi olop space thakibo lage na, ena na aro olop thakibo, khabo ena kuri thakibi. Hoile bi completely stomach empty, nohoile overfull ena tu bhal nai. Digestion bhal para nokuribo, bishi khaile bi aro komti khaile bi acid secretion tu olabo. Etu karne apuni empty stomach bi narakhibi, hoile bi kiba ekta tu hodai chutu chutu khai thakibo lage. To etu ase, apuni gastritis thakishe koile tu etu basic knowledge kunuba aji share kuri di ase. Homeopathy te ketia ahibo, etu gastric problem enaka khan karne ami khan dawai, like, common dawai khan ase, Nux Vom 30 CH potency khan te lobole paribo, in the form of globules te bi loi, or direct moikhan muk te bi dhali na enaka khabo paribo. Etu hi nohoi kena moikhan patent dawai khan bi ase, Arsenicum album, etu bi bishi bhal dawai ase. For example, kunuba tu even smell of food, perfumes khan para bi nausea, gastric ulai de na, enaka khan ase koile tu Arsenicum tu bishi bhal ase. Aro apuni jaldi jaldi ulti kuri thake aro gas form kuri thake, pet te kiba ekta khaile bi bloating hoi jai na, khabo napari jai, nohoile bi apuni la etu jaldi jaldi gastritis ulai. Kunuba tu midnight te 3, 4 o'clock you wake up in the morning, early morning, pet bikhai kena, juli kena, pet na burn kurina ahe, ena ase koile Nux Vomica etu khan bhal ase. Aro ajikali Gastroblex moikhan etu patent syrup te ulai na ase, etu bi bishi bhal dawai ekta ase. Kunuba enaka bimar ase koile tu para tak jaldi apuni treat kurina sai sabi. Biya hobole thaka bi apuni olop jaldi advance ase koile tu, advance stage te ase koile tu jaldi apuni cure pai jabo. To etu kata ekta para ami khan karne aji gastritis laga anishe. I hope moikhan kiba ekta tu learn kurina thakibo, aro kiba learn kurina ase koile tu aro kunuba khan ke share kuri dibi. Etu kata ekta para yate khatam hoi ase. Thank you for watching.